Palun, 8 minutit. Jaa, head hilisõhtust siin kõigile unetutele ja mitteunetutele. Lugupeetud minister, lugupeetud kolleegid! Ma alustuseks tsiteeriks rahandusministrit, kellele see sama riigitoetust saanud Eesti Ekspress on lehepinda võimaldanud oma sõnumite edastamiseks ja kus on siis kirjas, et laenurahaga katta jooksvaid kulutusi, palku ja toetusi, see oleks Pentus Rosimannuse sõnul arusaamatu ja valijad karistaksid sellist laristamist. Ja oma inimeste toetuseks laenu võtta kas või laste ja perede toetamiseks sel üliraskel ajale sügavas kriisis, kuhu oleme tüürimas riigina, see oleks reformierakondlaste meelest laristamine. Aga immigrantide, sotsiaalmeditsiini, haridus ja eluaseme toetustele laenu võtta, see pole mingi probleem, nagu lisaeelarvest nähtub. Ja ma tõesti loodan, et valijad sellist laristamist, sadade miljonite laenuraha laristamist tõepoolest ka karistavad, nagu rahandusminister etteruttavalt öelnud on. See on lisaeelarve, kus Eestil on võetud suuri rahalisi kohustusi ja ka suur osa sellest rahast on nii-öelda pime raha, mille tegeliku kasutekuritega sihipärast kasutamist me ei näe praegu ka tulevikus. Meie erakond ja ka teised oppositsiooni erakonnad on juhtinud tähelepanu asjaolule, et valitsuse ülesanne keerulises olukorras pole külvata laiaskaares lennukilt raha võõraste hakkama saamiseks, vaid eelkõige on iga valitsuse ülesanne hoolitseda oma inimeste toimetuleku eest. Ja seda just kõigis neis kriisides, mis meid vältimatult ees ootavad. Aga ei, oma inimeste aitamiseks valitsus raha ei leia, peaminister on lubanud kogunisti tagasi astuda, kui Eesti peresid ja lapsi toetav eelnõu läbi peaks minema. Teest enne kuulmatu, naine ja väidetav empaat, peaminister Kaja Kallas ei leia endas hoolimist naiste ja laste osas, perede toetamise osas. Küll aga võtab ta Eestile sadade miljonite eurodest kõik võimalike rahvusvahelisi ja Eestile selgelt üle jõu käivaid kohustusi Ukraina sõja ning rohepöördega seoses ning on võtnud Eesti maksumaks ja turjale kordi ja kordi rohkem sõjapõgenike, kui meist palju suuremad ja rikkamad riigid seda on teinud või kavatsevad teha. Ma isegi julgen siin kohal väita, et kogu see kuulsus ja õlale patsutamine ja tema isiku intervjuud, need on ta häbematult kinni maksnud sellesama Eesti maksumaksja rahaga, olles kõiges igal pool esimene, kõige innukam, kõige suurem panustaja ja seega paistnud loomulikult silma. Aga praktiliselt on ta oma tuntuse ja kuulsuse ostnud meie kõigi rahaga. Aga tagasi tulles lisaeelarve juurde. Mida me oleme siin nii peaministri kui teiste valitsusliikmete suust kuulnud? See on riigikaitse eelnõu, see on sõjaaja eelnõu. Tegelikult ju ei ole puhas vale. Tegelikuses läheb konkreetse ja otsese kaitsevõimekuse tugevdamise peale sõjalisele riigikaitsele sellest 803 miljonist vaid 15,66 miljonit. Sisejulgeolekule eraldatud rahast läheb lõviosa Ukraina sõjapõgenike teenindamiseks, vaid 26,7 miljonit jääb elanikkonna kaitseks, evakuatsiooni ja varjumise korraldamiseks ja häiresüsteemide arendamiseks. Küll aga pargib valitsus enda rahakotti, ehk valitsuse reservi, 100 miljonit, mida nad saavad oma suva ja ära nägemise järgi hiljem kulutada, ilma et peaks sellest üldse kellelegi aru andma. Haridusse suunatakse 70 millegiga miljonit ja põhiosas läheb see kõik ukrainlaste lasteaia ja koolikohtade kinnimaksmiseks. Kusjuures ma küsisin komisjonis põhikooli ja gümnaasiumi seaduse muutmise arutelul minister Kersnalt, mida selle rahaga siis konkreetselt tehakse näiteks laste keele õppe osas. Ja siis ta rääkis midagi suvelaagrite organiseerimisest Ukraina lastele, ehk et tegelikult pudistatakse suur hulk miljoneid suvalistele MTÜ-dele ja lastelaagrite korraldajatele lihtsalt suviseks lastehoiuks laiali. Juba on avatud taotlusvoorud, laadis tulge kõik ja üleüldse pidid need laagrid olema Eesti ja Ukraina lastele koos. Ma siis küsisin, et kas tõesti ka Eesti pered saavad nüüd sellel suvel nende valitsuse poolt antavate miljonite eest oma lapsi tasuta laagritesse paigutada, sest ukrainlastel on ju teatavasti kõik tasuta, siis vastas Kersna, et neil on siiski väike osalustasu, nii umbes 10 eurot või nii. Ei teagi, kas nutta või naerda, aga fakt on, et suur hulk raha, mis on kõigile lisaks ka veel laenuraha, jagatakse lihtsalt suhteliselt suvaliselt laiali.
Minister Kersna tehtud hanketa ostetud testitehingutest, mis läksid maksma üle 8 miljoni ja mille ostmisel rikuti üli suurelt mitut seadust, kuid mille osas ei kriminaalpolitsei, prokuratuurega, kaapo ei kuule ega näe jätkuvalt midagi, mille osas nad on kollektiivselt pimedad ja kurdid. Sellest oleme juba kuulnud. Aga praeguse lisaeelarvega miljonid ja miljonid laiali jagada suvistele lastelaagritele, ka see on üsna põnev finantstegevus, mille osas peaks juba ette teatud organid olema tegelikult väga tähelepanelikult ja kiki varvul jälgima, kas kusagil võib olla ka mingit huvide konflikti ja omadele raha jagamist. Kas aga on seda tähelepanu? Ei, sest meil on ju puutumatud erakond, kellele kõik on lubatud. Tules tagasi veel kord nende testide juurde, hämmastav oli kuulda, kuidas peaminister õigustas haridusministri teguviisi. Ta ütles, aga meil oli ju kriis, tegutseda tuli kiirelt, meil oli ju sõjaaeg. Jah, te kuulsid õieti, täpselt nii ta ütles, meil on sõjaaeg. Nüüd mis sõjaaeg? Aeg, meil oli sõda viirusega. Ja tema isiklikult andis Liina Kersnale loa neid teste osta ja sellega seadust rikkuda. Lihtsalt hämmastav. Aga mis sõtta puutub, siis minu teada kehtivad isegi sõjaajal seadused. Aga meil ei olnud sõda, ei ole ka praegu, kuigi kuuleme seoses suurte rahade jagamisega ikka täpselt seda sama retoorikat. Nüüd võib ja nii võib, sest meil on sõjaaeg. Meil on sõjaaja eelarve ja ärge üldse küsige midagi ega kritiseerige midagi, sest siis te olete ju juba mugav on need barrikadeerida koos suure rahakotiga sellise retoorika taha muidugi. Aga ega inimesed ei ole pimedad. Inimesed pole ka ruvalad, nad küsivad ikka küsimusi. Ja osundavad asjaoludele, isegi kui mõnest asjast peaaegu, et on juba keelatud rääkida. Ja kui tuleb sügis, kui tuleb talv, kui ülikoolide rektorid ei kirjuta alla halduslepingutele, sest valitsus keeldub neile lisaraha andmast, kui inimesed ei jõua kütta oma elamisi, ei jõua kütte eest maksta, kui inflatsioon sööb ära palgatõusud, kui inflatsioon sööb ära ka selle üksi elava pensionäri toetuse, mida tale valitsus on lubanud maksta, kui ta võtab enda koju allüürnikuna elama Ukraina sõjapõgeniku. Paraku ei maksa valitsus seda toetust, kui üksi elav pensionär võtaks allüürnikuks näiteks eestlannast üksi ekema. Aga see selleks. Kui toiduainete hinnad tõusevad taevasse, kui autokütus läheb nii kalliks, et maal elavad inimesed muutuvad sunnismaiseks, ega pääse enam oma kodudest välja, kui levima hakkavad külmetus ja muud haigused, kuid haigekassa rahad on otsas ja arstiabi muutub defitsiidiks, kui palgast ei piisa enam elementaarseks toimetulekuks, siis loodetavasti saavad ka kõik sõjaprintsess ja austajad aru, et neid on petetud. Ja sellist valitsust koos sellise juhiga, seda ei ole meil küll võimalik mitte kuidagi usaldada ja piinlik peaks olema kõigil neil, kes teda usaldavad. Aitäh!